Jakby tak patrzeć z historii Eurowizji, akurat nie mam jednej ulubionej piosenki eurowizyjnej. Wydaje mi się, że Waterloo pokazało ABBA tą taką rozrywkę fajną, lekką, przyjemną i tą ABBA wywindowało do góry. To nie ja byłam Ewą, fantastyczna piosenka Edyty Górniak. Było wiele, wiele świetnych wystąpień. Chociażby rok, w którym ja startowałem w Eurowizji, nie udało się, pojechała Kasia Moś, a wtedy Salvador Sobral wygrał Eurowizję. Kapitalnie zaśpiewał, po prostu wzruszająco, tak trochę nonszalancko, ale bardzo artystycznie. Zupełnie nie w stylu Eurowizji. Absolutnie i uważam, że zaskoczył niesamowicie. No była też Lordi, były różne wystąpienia, no i była też Conchita Wurst, która jednak z piosenką Rise Like a Phoenix dała czadu i to naprawdę był taki song a la James Bond, tak bym to określił. Więc mam sporo tych piosenek, które bardzo lubię, a przede wszystkim występów, do których warto wracać.